Ia fatala fatu le mai moanga male fa fonga angal tatu o tunu nei fo tula le aso o le stofil nei sa mo le aso sfuma luo Iuni au nei fa bo ponga fa pitoa o Lavasiga o le nei aso Lavasiga fo o le nei vai aso o le Auva'a inisi o mata upu onga o tula mai i te tonu o le tatu o tunu ia mana solonga fo il soi fonga i tono sa mo le nei vai tau mana il nei aso fo le lofa male angal le o le tua pe tai ua si le fia le tatu o tunu o le pōna pō i whangasolonga o le Faamasinoga o lo whangasolo nei. I le vale o nisi o lato e to ono, to lua nisi sa avea ma whaipule, o le sto tasi na avea ma leo asiasi, ma le to tolu i lato e to ono, tu whaatasi o lo molia, i ni molianga au fia i le tau pule wha se wha matalanga, a to ai fo i ma le tau wha leanga o se mata upu e sota i tonu, ma le suenga o le maliu o le talavou o tu au male tino le ana maliu i le aso luas fulmatasi o le masino aprila i le tausanga e lua afe luas fulmatasi. Ia o lo whangasolo le Faamasinoga i le vai aso nei le vai aso lona tolu o le Faamasinoga o lo whata oto ai le Faamasinoga e 5 vai aso e whangasolo ai le nei mata upu. O le pola an pona tula i maistasi o swinga tele i le mata upu e tu sai o le Faamasinoga ia mai fia o le ua whaatasi mai fo il tustalasinia a le tātou Talamua media le tamaita i le sunga a langi Keresoma o ia leo lo avea mafonga o talinga o mata sila foi i le tūlanga o la whangasolo ai ma whangasolo ai le Faamasinoga mai le aso i to tonu o le potu Faamasino malo soi fualai ia soi fuman mia Apulu malo lava walu fu nei va solo tolu ne o le Faamasinoga ia o le lava lan tulanga o pe alu tau le o atul tatu au fasalau ma le autostala ile tau lusi ele le inkalesio le autostala ile le mata Apulu lo whangasolo nei le lei o te iloa Apulu ia wai lo whatato e to ngao lava ia falfainga ruenga o ta a vai no fasalau ia ma le autostala o nisi o la tona le atul tai au e un malole malo longa foi o le lunch time ia ele to e watu e tuli na to deadlines ma ven pena ia au te masalo ia wa e aso ato ia le Faamasinoga mata mo se fulu to ma le lima la fiaf ia e fole te me ala lua tau faki voi le umio o whangasolonga le Faamasinoga o le tūlanga na le ia ale lava e mai tau wa e ia tu stala ia so umai o ile whangasolonga le Faamasinoga ia maro lava wa pe o le wail tātou talitonunga o le tāu o le mata Apulu nei tāu ona le laua tua ilo sunga le aso atoa ia whamalo foi lona sa ia le se mea whaingofia ona e alu saul fia moe ma le lava ia mai se tau le fia filtau le lima ta mai ia malo lava ai pe on ta whamalama maina le mai aso tene i le ulua i Lavasiga e tate pui o lo whangasolo le Faamasinoga ai o mata upu ia tate talanoina o Molimau ua uma ona tuina atu ia mafongaina fo ia Molimau tono le Faamasinoga ia mafisiringia fo ia loia ai tate whaitete ono le tūlafona fo e le tau on tātang fia le mata upu ele i le Faamasinoga tanga ila le pōna pō te tale baru fta o le Faamasinoga o la men tupon pō salei tau dia foi o le lima ia so uma o le tani manawa na Faamasinoga pe tai to a mata le kolosia le defense po ila to polo ia o o amodia o se taimi o le tolu le afotolu anafi o le tai au atoa lava sa forcia ai ia le Molimau a mari le tula leo ia sa tam fai fo ila le tamai tai o lo tula i mo leo e tau whaapasenga ia fasili matali fo ile ia tala fiangai ia le whaamatalanga mari o lo tu mai tu fonga mai lungo ole afne ole vaenga lo tula ia mamau tusi ai o mai ona whaamawina e le tua leo langi mol mal tatu e se la teacher tua itua o Mari Tusi leo lo tula nei o le Molimau leo o le lava o le amatanga o le matau pila o mai tau o Mari Tusi le fa pe sa iai masam Samuelu sua i vaitele i le taimi len tupo le whalawilave lua fe lua sfumaltas sa o le
O le Molimau na wa mai tau mai e lua ia Molimau tusi fo ia post statement na Marina fai o lana Molimau la mua o le Molimau le taimi o le sa ia fatasi na tau masam o ia la le masam pe o Molimau au tu la le ele fala bela velen tu la mai le lua tasi o perila lua o lua tasi o Marie foi la o le moli ona toe suila na Molimau o lana Molimau la le wa suia nei le la wa fa nga leo ele Faamasinoga lo fa pena fa nga solo nei o le Molimau le Marina sui na wa mai al su ngalen fa tino elio o le la tu sala o le wa sauni la Marie wa te ilan fa mtalanga na fai mo a le wa tu la ine mo le fa pe se ia mau asen o le lava o le tatianga la na ta upulena ba ngala na le tatia ile la na matai lo na fiona tu la ia Marie o tu la ila Marie o le tu la ile tu le ale o tu la o ia o le Molimau au tu ale tu le o ma o ia foi la o le lona valu ai le o Molimau al vaenga le mai le fitus fulwono o le lona valu la le o Marie len tu la ia na Molimau la le ia Marie tusi ale falling mai wa toi te ile mau le fa pe o ia len te ile mau sam pe o fte na ia na ana mauntu ina tu lumol Faamasinoga saulele o le vaenga la na le tanga ai ona o le taimile na matale kolosi ale lo ia sam le tamai le o Catherine Dalsau o inana mai tawinai ua fete na ia le Molimau le a Maria lango i leo ia malana Molimau le ua fai tu fonga i lumol Faamasinoga nafi ia o le ta ona nafi po le te o le se vai ngop te le lima nafi wa le wa mai e fa le talo sanga fo ile a Catherine ino wa vai atu tale lima a le fa ta amata ia le kolosi le ia Marie o le popo lenga la le na la ngai e Catherine na nafi o le o ato e fo Marie o temilia o lo ia lava Marie la lo pui nga leo o lo ia fo le leo o lo no fo fatasi Marie o po lenga la lena la nga Catherine na nafi o se me ona tu la ai mai le vale ana po ma le taia o ne to tu ai Marie o le lana ia le talo sanga ile le fionga fo Faamasino e ia na facilita ai fia ave ya Marie ai pe ta yo lo ai atu o tale temi ma na Faamasinoga o le e malolo inga le Faamasinoga ia o le talo sanga na tu watu ia o le tali al Faamasinoga fa au ia o fesili se ilonga mai e o fesili o lo mana o miento ia Marie ona malolo foi la ele ia se temi tapla foi le fa pe mal Faamasinoga se tali fia o tu lava Catherine e fai ana fesili ia mai le ana fesili ona toe na malolo i le Faamasinoga na po ia tu langa la na no o ia malolo le Faamasinoga le 5 minute ai le malolo le Faamasinoga o le taimi na ua mai ona toe faamaonia o me Marie ia tala ia sa fai Sam o faamaonia Marie le vaenga le o ia sa iai o Masam sa va ai le falavelave o la ua sa Molimau wina falavelave o ia foina o le foina Molimau faasao ia famtalanga Sam i le pasikalanu sama le na watu Sam faasao fo le tulanga le na savali mai ele tamai titi le tangata mai lalo anga mai lalo mo ta Samoa i lunga faamaonia le masau to le taavale le na atu to le liu tu lava yo la luma le la ma fo le falavelave nei o me o manei na te ena o mai e Marie ilana Molimau le na fai leo lona lua io le la watu la ia na anafi o le lava toe te i me fai a le wa toe lango umalava o faasao umalava Marie tala ia sa fai lana Molimau tusi mo ia mal famtalanga fo ia Sam malolo Faamasinoga 5 minute au mai ala le ona faamaonia o Marie tala nei 5 minute na mai fafo ia tangata o Maria nga itua ele saulu ma mele tangata na le leo na itua nga ia toi foia to o male minute 5 toi fa awala i o tala o le fai mo fisili matali ale Faamasinoga ia te o mai tawina e Catherine na po ele ngata foi le o tuai ona tali mai ia Marie fisili awa wa amata na toi sui mai tana ia tali ai foi ia Marie o toi te ena o malava Marie me en fai mo o inala le na fisili ngia i loa
o fea sa e alu le taimi na fai malolonga ia tali Marie se tulo fo ia nga ia tule le bathroom tu pena tu e fai fasili na e tala noa isi leo na saule tali Marie e le ai tu e fasili lo la ia ole loia ia e sala me wa fa ngata ia o ona to e tali me fasili fai ngo feo tu watu e saule tali Marie o tele mala mai fasili pe fa atolu ana fa fasili tasi fa atolu foi na saule tali Marie ele mala mai fasili o inala len to tuli loa ia Catherine Marie o nai e te mala mai fasili ai o e muso e tali ia fasili tu lo ele fasili tu sao le a Catherine le tu langa foi le o nai e te popole pena fa fefe oe po yese tu langa foi le o le fa fefe oe le ia fai le mela mana oe le ia e tali I fasili la na mana o le te tali ai io le tali mo a Maria le ai I fa mai le ai le se tu langa fa pena o tupu to every phrase wala ia e Catherine ia le fasili la vale tasi o le matou te malama le tūlanga ngai e te tau mawhai e ma le whaafaigatanga e tali mai ona o le tūlanga lea o le pressure leo e tu o te aoe se fulu ono se kone Apulu no o whaitaunga le lei lava se fulu ono se kone o punou ia Marie whatoa ia mai loilunga tali mai le ioe o le temi atoa fo ile ko mai Faamasinoga ai whaatali se tali ele ai foi ele fala vela bem foi ele fiona Faamasinoga tu se mafau tu lava ia Marie se tali mai pe ele tali o tulanga la na ai se fulu ono se kone ai mai lo no Marie ma fai lo le tali na e sa le tala le fai atu ai ele o inala na ta o fielo ele Faamasinoga fiona foi Faamasinoga ia talasa ato sa anga ia tawalu manga Faamasinoga ia fai mai lo ma fatununga na ne ole a ngai mai fafo ia matou mane tono po Faamasino ole a ngai la fiona Faamasino ia male a lau alo ia fia ila malo ia le tu le campus se fai sala totala ma se vala au ia le noia sili mo se fautuanga fo ile le tulanga le ye wa yele manatu on tamai tai Faamasino ele to e sefe le fola na lango e Catherine ele o to e sefe ia le Molimau ia to e fo ila no leo io le la na ye lo fai unga Faamasino ngampo o le asa ili se mea e ave ye ele Molimau na le ana po le la na la idona mato e se mal po Faamasino na o Marie sa ye si fale tua sa fai fale supporting aid a Marie ia male sui restala na ora to tolu atanga na faatanga ona no fotono po Faamasino e o se leo le fatanga tonu local po tu local mal fai to luma ia aya nga ia le Faamasino ia malo ia e tama fai fo ile arrangement pena se me ave ia Marie tu sala na wa pe hotel fit tu termina na po ia o lana wa mato mai fo ma te faatalitari la lo pole asa tala mai ole fa mana mato manatu mo te to fo tono po io ia te o mato va ia tu asa vali mai ia le se tasi fo io lo ia le tutete ia ma sa no lo fa matala mai le tulanga le wa ia la wa ia le no fo anga ave ia le ma fai ona fa sa san la wina no fo anga le ai o le tulanga le la ia o la malanga fa atasi ia le fionga Faamasino o lo ia o mai in vale case ia male sui restala Faamasinoga e o la faila sia singa o le no foanga le la ave ye Marie e tala fenga se sui o le lo yesili na se sui o lo yesili ele ia se sui o lo yesili temi le a wa mai na ona fa maoni mai o la sa fenongo ai foi le lungo telefoni ia matou tele o lola pena nga isa o follo se sui o lo yesili no wa a wai o ese mai ia le fionga Faamasino mai la tau mai o Faamasinoga wa afal fitul pona o lo matou ia la ana poile ile tamu fanga fole po la se tulanga o ia ia mata o pona po ia ana leo ese mai ia matuta ape mai fo ana po le wai lo le tulanga le wai e wi la se tulanga no matou fia i lo fo tulanga fo le lo le curious o tangata fia i lo po fe ave ia ele ese sina i lo na tulanga na po e o mai nei lo i lo fo po fe o lo fa mautu ia ne ia le Molimau au turne ia leo wai tu sapeta te lo mele ave ele mfanta fa salawina o le pui o le tuta ua le o le pui o le Molimau ma le wa ave ese mai va inga leo ai ave la stulanga
e ono se fea ina nei toe afa ina o le ale upun whaonga ina e te tono o le Faamasinoga langi i le taimi lea pe fōringa mai o le ua wafa ina le manatu o Marie ina ua uma le malolonga pe o le sātali a e ioi mea uma ai 5 minuti le malolonga pe o nai whaamatalaina ai toi fo i atu ua Masui lantali. O lale upun whaonga ina i tono le Faamasinoga. Wa matau le Faamasinoga le whai ma translate fa Samoa. Fa liu fa Samoa. Ia o upu whapalangi na whaonga Catherine ta whaonga le upu leo le pressure leo a ia ma le upu leo le threat. O le threat la ma le pressure le lana fa Samoa le sui le sala na po o le fa Samoa ino le threat o se whamatau tūlanga whamatau fuelen whamatau inai oe ma le fa Samoa ino o le upu leo le pressure leo o le upusa whaonga le translator po o le tama whaile e whaise mea i whamalia ina ia leo o vaenga la ia sa whamanino ana po fwile le tūlang au upu tonu ana sa whaonga ana po i le Faamasinoga te milena tali ei ia le vaenga ia I tata foi atula I tua le Molimau ale uf tatula ia Marie le son nafi o Marie o le Molimau au tu le leo le foi silfia langi pe ona ia uli poti na mai le foi sa pisa fa pe faunga se me leo sota inga ona ponei e no fa mai le sportu e tal no mai foi le faunga le video link ale ala fto atula ia nafi o ia atula I luma le Faamasinoga o la tulanga lena se tulanga lau tede ila na Molimau ona nafi ona leta te maua na ioe mo sa e masam so ngalo na lua o te ona whaonga lole leo e te ia sam ale o mai nafi o toi fo ila na Molimau mua wa o tulanga ia nafi Apulu pepe ona fai atu ina ua atu ina maila na Molimau malana Molimau atu le sa oto mai le lo ia leo sama na ia la pale tali e mo ia fulele e taule la ngona lona le leo ana nafi ia matauli la le me fa leo tele ai sa tali le la va tulanga fo leo ofisili sa fa pena fo la te mina matai ia le fa tala no anga le po ofisili ia le tu te na mata o le tulanga na mai tawin e mo le ia le fa sana mai tua ia e o fo la tono le pot Faamasino o move tu le tele no fo o tam whainga la vale awane ia se sota inga ia po se eye contact po ile le lana lena tu na fo o to la iti fo ile la tu na whainga tu na fo ar tulanga ia Molimau Marie o na sanga solo le lava na to ala vai te mai tai le whainga la matanga maina se ivanga nai la le te mina le wa mata na tu fesili ia ile le pupua se te mina tau fia ia efsini ia mai Faamasino pe mana pe mo mia se malo longa ono me tawatu wa mata fo le lo malingi lo mata o le mai tai tulanga la fa pena ia abi fo ia me tan fai ole vai me fa pena na fasiringia mai le Faamasinoga pe mana fa se malo longa ia o le tali ma rile ai mana fa awa so la hala na tula ia fa na fa so longa le lava ia le fa nga so longa le Molimau Marie na ai pe la o ana po la valena ia le subinga le na ai ia Marie na po ele ngata wo umi taimi o fa tali se tali ia au tempo le pe wo umi fa se taimi o puno ma terminai mo tu sa fa ia wo se taimi o puno galo ia fa ia mai lu ma ta e o foi la ele fa tinonga ole official tamai tai lo ia lo Catherine mai ai vai aso lo ia wo mato na mato mai tawina le tulanga le approach Catherine le alu fo ile le matua alu lava alu fo ile le ia moa mai ya ona pona ma ya wa ia no ia suinga nga po ya Catherine fai le mu mana fai sa fo ia Catherine o te malama le tulanga na wo e ia la ngona o le tulanga na e at tau ona e tali mai fo ile ona fai se nga o ngo tu inga ne o tulai mai i mato no mai tawina fo ila ile rephrasing o Cecilia Catherine o le se tulanga fo ile le sai ai le lua vai aso tau ai tu sa o tu lava upu malo lo si fo ai ale wa ma ma ia anga po ia lo titulan po ia tulanga we all you men in way ia ale la sai ile tulanga sa fa itete fo ile tu ina to Cecilia tamai tai lo ia Marie o vanga muli ala lena tula mai lena ia ile spesuia inga lena fa pe atu ile
le pressure foi le leo ma le tau whamatau leo. O inana mai tau waile toe mamafo le emphasis na tu e Catherine i lunga upula ia na le pressure ma le whamatau ma le tau whawhi. Iyo o ni vaenga la na tamai tuku toe o iei le whamamafa ia o foi le tone o le voice le ata mai tai. O toe foi le o toe sui. Iyo inale na sui ai foi ma le tali a Marie. Ia te manatu langi langa leo lo o whaatali Faamasinoga o nei sifulu tai au toi whaua wai. O te manatu la whaamata ilta tanoanga. Ia langa tauna i toi tai le taima le Faamasinoga po lal tūlanga la iai. Ai tele i ai le mai a. O e man tuase si Faamasinoga tūlai mai whape tono le tātou tunu. Ai miso si Faamasinoga tele. Pe e alu alu Molimau o leo. Ai toi o toi te te i leo. Tasi al Faamasinoga lo te mai tau ino te lo foi na te mantua Apulu le Faamasinoga le tula ile maliu foi o le foi sa ave ma minister na vai tau le fionga ia luanga lau le lana iai ia ala tise le samo le ala tise mai tau foi tolu ma sina le na fatulanga le Faamasinoga na ia le yo ia wa alwa ia le mata upuna a to sui lo male Molimau ala tise Matau ala tise sa tula ai mo leo. Ia wala mata o toi le leo ia ala tise. O toi suila na Molimau pe ia la mele tula ai mai nei ai foi nei. Ile Molimau a Marie na sau o le tulanga foi le lango leo. Ia levo toi mimilo mo toi leo ia na Molimau. Le la pe faasanga leo. Ia langa lo whangasoro mta upulu mo le Faamasinoga langi. Ai o le tau o le nem tau po le silfia. O na le tulanga leo lo ia i le maulunga o le silsila le atunu i le mta upulu nei o le mafuanga foi leo lo tamu fai el tātou Talamua ina ia silafia le atunu tūlanga lo iai ai masala li tupito i silian tāua o le taimi na tupu o le whalawelape ma le tūlanga leo ua umi ua whātausanga le langa i 5 tausanga ia o whanga solo pele mta upu ele mauases ono le aso atu i loe tāua langi ale so lua sutasi o apelila lua afe lua sutasi to alu eva aso ele ato si lo va sta luna uma le palota o le taimi la lea le o lo tutusa fai pule po ai la tula il malo pe o ila e ta ua ia le so tanga le ta upule ma tulanga fo io fai il malo na vai tai ia le o 5 tausanga le 5 tausanga le o lo fanga solo mai pe mta up ala ta ti atu lo sunga o lo fa fanga solo Faamasinoga le so ia se mai ai am tato e tala no foi le wal le silafia el tato watunu o le tulanga na lo iai e tu sai fo nei li poti fa to Lavasiga il nei tula le aso mo la silafia Samoa ala tato to e ta pa i fo i lunga o pe au le e fa pe fo ia la ata i se tulanga la iai se tulanga pito i la tamai tu sol nem ta upu e pe on fanga solo i lunga le Faamasinoga ma lalo i mulinu ia pia i Samoa nei pasoi foi mo nei tula